¿Roncas mientras duermes? ¿Te levantas con falta de energía, con mucha fatiga? Cuidado, podrías estar padeciendo síndrome de apnea obstructiva del sueño. El ronquido durante las noches, el ronquido durante la época de sueño, no es normal. Y cuando se acompaña de apneas, tampoco lo es. La apnea quiere decir dejar de respirar. Cuando dejas de respirar en la noche, puedes desoxigenar, puedes generar un despertar y eso fracciona tu sueño. Si tienes ronquido y los que están a tu alrededor han notado que tienes apneas, no dudes en contactarnos.